Jehovah, Iwe sipwe no ach kapasen kinisou me mwareiti Semach ei Kot, mi wisen tekia, mi wisen pin ren ei tong me ei umoumoch a ngenikich. A fang ngenikich manau pochokun, a pwan mut ngenikich ei fansoun pwe sipwe pwan tufich sopweno ach chiechi fengen non ei nenian. Kinisou, mwareiti ren met a pwan fori me efeiochu ngeni manauach kich meinisin, tori masouen ach kewe famini. Kaeo ngeni kich kewe sia feino ngeni angang non ewe ran ikenai. Pwan ekkewe ra feino ngeni sukun, kinisou pwe sia niwin sefan non kich mi mefi kinamwe me pochokunen ei ran pokiten an Kot umoumoch me an Kot tong ngeni kich meinisin. Iwe fan itach meinisin sipwe welcome-ni kich meinisin ngeni ei maram sia pwan tonong non, ei maram October. Kapasen ei maram ngenikich non ach ei famini, pwan ngeni meinisin, sineochu me weweichiti usun Kot. Sineochu me weweichiti usun Kot. Iwe fan itach meinisin, sipwe atuan fengenikich non iten ach we Samon Jises, nekunion annim kich meinisin. Annim. Seni kich kei mi mommot tori kich si mi pwan tune in ika chiechi fengen online, ach ennetin kinisou me welcome-ni kemi meinisin non iten ach we Samon Jises Kraist. Kinisou ren ei fansoun sia pwan tufichi fengen meinisin non. Ngang mi tungor pwe sipwe uta sipwe allea fengen kapasen Kot, kich mi pochokunen uta, me pwan en na mi pwan fiti kich online, ika pwe mi wor noum Paipen iwe sipwe suki nouch puk ngeni puken Konfen, sopun 135, sipwe anneani wokisin 1 ngeni wokisin 3. Konfen 135, wokisin 1 ngeni ena wokisin 3. Ika pwe sia nom won ena wokisin 1 a apasa, Ousipwe mwareiti ewe Samon mi lapalap. Oupwe mwareiti iten ewe Samon mi lapalap, ami noun chon angang. Oupwe mwareiti i, ami mi angang non imwen ewe Samon mi lapalap, ami mi nom non ekkewe neni lukun imwen ach we Kot. Oupwe mwareiti ewe Samon mi lapalap, pun an kirekiroch, oupwe mwareiti itan, pun i a umoumoch. Amen. Kot epwe afeiochu ngenikich meinisin feiochun annean an ei kapas. Iwe sipwe sopweno ach kinisou me ach mwareiti Kot non ach sipwe wesewesen kon, konin mwareiti. Sipwe kon. Praise the Lord. Ei fansoun epwe iei lenien kapasen Kot epwe tou ngenikich. Sipwe pwapwa, sipwe pwan atuano noun Kot we chon angang ren Pastor Thompson Frank, epwe iei om fansoun. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Have you been blessed? Amen. Huh? Have you been blessed ren met sia pwan tongeni unlock-ini non ei kunok? Only praise, through praise, we silence heaven. Every being must bow before the living God. So when all the saints ra chufengen fan iten ewe Kot mi pin pwe repwe kon ne mwareiti, Bible era make silence. Pwe ir mi sinei seni Setan me noun chon angang tori meinisin ei creation nupwen repwe fori. Ekkewe aramas mi pin repwe fori iten ei Kot, meinisin repwe bow. So repwe mwokutukut. Iei usun amwararen ei angangen praise. Pun iwe sia chok tonong non ei nenien ina sopwanin praise. Sia netiti sokkun kinamwe, pwapwa, feioch me kinisou mi urono non ekiekich me manauach ren ukukun ei umoumoch, ei tong an Kot ngenikich non ran me fansoun meinisin. Ngang upwe pwan pwapwa ne sopwei ach kinisou usun met ewe chon atetten a suk ngeni ach fansoun, ach kinisou ngeni Semach Kot won nang fan iten ei fansoun a pwan chiwen tufich pwe kich meinisin sipwe pwan feito non ei nenien, pun i minne mi mut ngenikich. Napanapan i mi chiwen ngenikich an ei ngasangasen manau me pochokun, iei minne pwe sia pwan tufichin fori ei fansoun fan iten i ewe Kot mi pin. Me kinisou ren tichikin, pwan sokkopaten mesemesekisin an tong ngenikich non an fori pwe sipwe chon wou, chon nonnomoch, me sokkopaten nonnomun manau mi murinno ngenikich, pwe kinisou ngeni Kot ren meinisin non met i mi fori fan itach non Jises. Kich me sia sinei pwe kich kei sia nonnom ikei won Hawaii, kich chon Chuuk esap fonuach ei fonu. Iwe met amwararen ei tong an, pwe pisekin imwan, ener me nguni me konik, nour moni, ufer, me sokkopaten tufichir, Kot a pwan ngenikich pwe sipwe pwan eti chon ei fonu ne weweni me tufichin feiochur kei. Amen? Esap chok kich, pwe pwan usun chok ami kana nonnom won the state ika mainland, pwan usun chok ami. Ena feioch ke nonnom won esap om, esap feiochum. Nge pokiten umoumochun Kot, pokiten tongen Kot ngenikich non Jises, ikenai sia weweni ekkei sokkun feioch. Nengeni, sia kan un konik non kinas, kan pwan mennia, sia kan pwan un konik non kinas. Nge sia chok un non pouch. I don't know if you still remember that. Nge soseni ina ikenai sia etto me ia, sia chok un konik non pouch. Nom semach kewe rese, re un non peseng pwe re sinei fori. Kich sise sinei pinon sia chok chipwang pwe sia chok un non pouch. Nge iei sia kan fokkun chipwang mo nge ena kinas epwe sokkun arotopotop me met, pwisin mochike epwe shiny. Sia pwan tipeta me won ekkei sokkun lefenen feioch pwe pokiten met? An chok Kot umoumoch ngenikich. Amen? Thank you, Lord. We love you, Lord. Kinisou ngeni Kot ren meinisin met i mi alautini, met i mi fang ngenikich pwe epwe pwan tufich ei fansoun. Ua mochen sipwe sopweno ach kinisou non pwan echo kon, esap etete, ngang iei chok met ua kan naf ngeni. Ngang use fich pwe upwe fos ikei, use pwan fich ai upwe apasata met sokkun pochokun tufich, use tongeni, use wor ai, met chok tufich ngeni ai upwe chok kinisou ngeni Kot non ranin manauei. En mi murinno, ai Kot. Pwan sopweno fitikich kon me iotek, sipwe tittin sokkun kinikinin kinisou sipwe fori ren ei fansoun. Kon, ekiek, mokutukut, me sokkopaten ach tongeni, sipwe pwarata ngeni Kot non ach kinisou ngeni. sipwe fosoch, ika sipwe annim sefani met sia fen wau, naneng, faniten kapasen ei maram, non met Kot mi afeiochu ngeni ei maram pwe faniten ekkewe ir mi nonnom me manau ngeni ei maram October. Iwe sia mochen pwe sipwe refill-ini ika release-ini ngenikich, pwe ina met ekiekich ika ach nukunuk non Kot sipwe no ngeni won non ei maram. Iwe mwen ach sipwe wau ika apasa usun met ewe chon atetten a fen wau, me met sia fen wau naneng, upwe tungor ngenikich meinisin ami. Ami chon kan rongorong ekkei sokkun kapasen feioch mi kan suk ngeni iteiten maram, iwe mi och nge kopwe angei omw na nukunuk ka isonnong non met kapasen Kot e urenuk iteiten maram. Pun ren chok ena sokkun nonnomun manau ke fori fan iten om nuku kapasen Kot, iwe met a nonnomun kapasen Kot, iwe epwe chok om iteiten maram. Ese tongeni pwe epwe naf, epwe sefesen om nukunuk non kapasen Kot, non om anongata manauom won kapasen Kot. Nengeni ekkewe testimony nanew sia rongorong, re activate-ini met Kot e apasa, met Kot e ura. Kot era pwe ien, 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 nge ika sia angei ach nukunuk sia anongata won, sia eitiwata won, sia nongotani won, iwe ewe kapasen Kot mi nonnomun ewe kapasen Kot a tongeni epwe fori ngeni ach ewe nukunuk pwe sipwe kuna usun an Kot ekiek me netipan ngenikich non iteiten maram. So ika sia kan release-ini kapasen Kot ngenikich iteiten maram, turufi. Isenanong nge e fiti ika turufan forupacheno, ka era pwe iei ngang, iei met epwe fis ngeniei non ei maram. Pwe kopwe pwan usun ekkewe ra share what's the result a happen ngeni non ewe maram September, me pwan ewe maram August. Ewe maram August a rong pwe it's a month of favor. Kot epwe sen locate-ini meinisin chon nonnom me manau non ewe maram August pun Kot epwe wati an kewe favor won ir meinisin. But they receive a lot of blessing of favor of God. Iwe sia pwan wau kapasen non ewe last month, September, meinisin chon tune in, chon connect ngeni, chon angei, chon nuku ekkewe kapas ra angei, ra pache ngeni, ra chok anomu ngeni pwe iwe ir me ren Kot, iwe a fis ngenir. Ina popun ngang upwe tingor, always do that. Kesap kouno ne connect-unuk, weikonong non kapasen Kot pun ina chok met kopwe weweiti me tufichin met Kot mi amonnata ngenikich iteiten maram. Oruan ngenikich kei pwan fiti chon re mi fitikich iei, pwan chon repwe pwan kuna mwirin ei live. If you come with a ekiek mi pure, mi nimoch non om positive mind, ika ekiek non om angei kapasen Kot pwe iwe met Kot epwe fori ngonuk non ewe maram epwe chok fis ngonuk. If you come with a mind mi chok make charge ika correction ika negative non, seni kopwe tongeni feioch. Pwe pwisin om na ke fefetan won. Kich ese wor non ei manau. Nupwen Kot a kapas sa roti, sa apasa u, epwe fis usun minne ka apasa, iwe sa feioch. Nge ika sa pwan wata, pun iwe ke era non nan, ke era pwan non, it's not gonna work like that. Iei met ua mochen pesei ngenikich meinisin. Iteiten an tou kapasen Kot nge ka receive-ini pwe om, en ena ne urenuk, en ena ne kapas ngonuk, en kopwe chok feioch fansoun meinisin. Iwe, met sipwe release-ini ngenikich usun met sa fen rong, ngeni ekkewe rese pwan rong, ami ekkoch, me ekkewe rese pwan fitikich online. Iwe ei maram, maram October, maramen weweoch me sineochu. Pwe sefaniti, maramen weweoch me sineochu. Wewen ekkei kapas ach sipwe weweiti non ach fos ei weweoch me sineochu, iwe, om na wewe en ke nonnom won ikenai, ika en mi nonnom non. Iwe, non ei fansoun, ei fansoun Kot mi ngenikich, iwe om na wewe epwe ochuno me unusochuno. Wewen nge epwe fen move from one level to another level. Om na wewe mi ien ukukun, nge met Kot a amonnata fan itom me fan itei non ei maram, sipwe move to another level of wewe. Ina pwata era pwe weweoch, nge epwe kon ien ochuno me unusochuno seni ena en mi fen nonnom won. Amen? Hallelujah. We, yes, the month of October, ach weweiti mettoch, nupwen sa nengeni mettoch, ach weweiti pwe mi fen ien, nge pokiten kich sa more into the word of God, abide into the word of God and move into the word of God, iwe ach weweoch a kon ien pwan kuna met pwan pekinon ach weweiti non ei fansoun. Iwe iei met Kot mi prepare ngenikich non ei month of October. Maramen weweoch, ach weweiti mettoch epwe napano, epwe unusochuno ngeni another level. You understand what I say? Iwe ena fos sineochu, it's the same thing. Om na sinei iei en mi nonnom na epwe pwan ochuno, ochuno, unusochuno, wewen nge epwe move pwan to another level. Iwe met masouen non ekkei ru fos, tipachem me mirit. Same thing. Wewen nge kopwe mimiritino, mimiritino. Om na mirit en mi fen nom epwe fen kapach, fen kapach. Nge esap miritum pwe miritin Kot epwe isonong non en. Iwe met ena sipwe weweoch non, met ena sipwe weweochuti, met ena sipwe sineochuti, iwe sipwe sineochu kapasen Kot non ei maram October. Iwe sipwe sinei Kot, ach sinei Kot epwe napano, epwe unusochuno non ach weweiti nonnomun Kot ngenikich. Pun i epwe reveal-ini met mi amonano an kei kapas, seni chok nom, seni ekkewe mi tipachem, ekkewe mi sinenap, seni ei fonufan. Iei non ei maram October, nupwen kopwe nonnom, kopwe sukata an kapas, nupwen kopwe feito, kopwe chapetiw ngeni, kopwe iotek ngeni, i epwe pwar ngonuk meinisin. Met ekkana kese weweiti, you gotta start to understand. Met ena sokkun en mi kan mefi chok patapatetiw, kese kon ien mefi weweiti ika patapaten chok sai pwe muna ika omuna er kan, non ei maram kopwe weweiti ika an Kot ngonuk ika an ewe mi ngaw. God is gonna reveal it to you. Amen. Amen. Iei met epwe surface ngeni. Wewen nge ekkewe mi sinenap, ekkewe mi tipachem, resap sinei, repwe confused. Why is happen? Why? Ra osukosuk fetan met epwe, met a fis non ekis meinisin. Nge as kich mi nonnom me manau ngeni ei maram October, we don't confuse, because the God is gonna reveal it to us. Kot epwe seni ngenikich met popun a fis ena, met popun a fis ena. Met ekkei re hide behind ar kei game, ekkei aramas mi wou non unusen fonufan, they own the system. Kich sipwe sinei, sap tongeni pwe pwan ra senikich. Iwe iei popun me wewen sipwe weweiti met ei sipwe anneani. Pwe met kapasen Kot mi atou ngenikich, pwe sa connected ngeni, sa understand, sa, oh, really? Iei met en mi a prepare ngenikem, pwe iei met epwe fis ngenikem. And you know, Konun Kechiw mi aiti ngenikich pwe an Kot tong ennet esap fet. A? Esap wes, ika esap much. Nge an umoumoch epwe fet? Esap pwan fet? Esap pwan much ika esap ukutiw. A, nge a fet? A fo iteiten nesosor. Which means, iteiten ran Kot mi afeiochu. Kot mi afeiochu iteiten ran, nge sise kuna pwe pokiten the evil one, Setan mi ochunna mesen netipach pwe sisap kuna feiochuch kei Kot mi afeiochu ngenikich iteiten ran. So believe that this month you will see daily blessing on its way to your home, to your family, and to your personal life. Amen. Hallelujah. If I were you guys, oh, thank you, Lord. Ewer, ekkei sokkun sia kan mefi, sia kan no ekkei sokkun, eu sokkun manau mi epinukunuk. Pwe iei usun ekiekin Kot ngenikich. Kot ese pwan wor negative ngonuk, Kot ese pwan wor correction me charge an epwe opukuk, ese wor ekkei. Mi kei muno chok ei ran, ranin an kapung fan itom me fan itei. Nge an epwe pwan apukapuk, he don't waste his time. He's so holy. Ina pwata kesap fitano met ei sia kan rong non mwichefen, non nefinach pwisin, non ach famini, ren ekkana ierin tam. pukupukutiw non ei angang, ra kan apasa, nupwen ra tonong non feiengaw ra apasa, o Kot a pwan iei, Kot a pwan apungu, Kot a pwan, no! My God is a loving God. Emon Kot mi uren tong, mi umoumoch. Nupwen a chok fangeno Jises, that's it. A much, ese pwan chiwen wor met epwe fori. Meinisin met epwe fori a amonnata non ewe fansoun event mi amonnata. So this month we're gonna learn more about God, pun ina ach ena point non ei maram. Iwe sipwe suki nouch Paipen ngeni puken Ephesus, ika Ephesians chapter 1, from verse 16 to 17. Are you blessed? What's your name? Amen. Amen. Sipwe listen ngenikemi. Met kana kese kan weweiti non om iotek, met kana kese kan kon weweiti non om kan rong ekis mongungu. This month, epwe pwar ngonuk. Ien na kan fos ngonuk. Wow, ua fen mefi this presence is so strong, you know. Amen, amen. Sia chok mochen kinikin mai ren ei kukkun amwararen. Glory. Woo! Hallelujah. Kan iokich pwe epwe iei usun ei Kot non an ekis pwichikich iteiten ran me fansoun meinisin. You are a beloved one. You are the apple of his eyes. Amen. Amen. I like that. Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Iwe sipwe anneani wokisin 16 ngeni 17 non na sopun 1 non puken Ephesus. Ika sia nonnom won, a apasa. Amen, amen. You see, mi mak, eh? Pwe epwe fen, epwe napeno ami sinei io? Papa God, our Heavenly Father. Ngang pwan anneani non ei chiaku pwe sipwe sema kuna uchu, usun ekkei mi sou tipachem, Kot a pwan efinir pwe repwe makkei chiakuni an kei kapas ngeni ach kapas. Iwe iei met a pwan apasa non ei, era ngang usap ukutiw ne kinisou ngeni Kot fan itemi nupwen ua chechemenikemi non ai iotek fansoun meinisin. Ngang ua tungor ngeni ewe Kot an ach we Samon Jises Kraist, ewe Semem ning, pwe epwe fang ngenikemi ewe ngunun tipachem me weweoch. Tipachem me weweoch. Tipachem me weweoch. Pwe epwe sopweno ne pwari ngenikemi minne netipan pwe oupwe mamarita non ami sineochu Kot. Amen. Hallelujah. Sipwe iotek. Semem Kot, we are ready. We are so excited to hear your word today. Yes. Ewe amonneta, ewe asukano netipen manauem am fansoun, ewe amonneta noum puk, noum pen, pwe ewe a mochen pwe kopwe wato ngenikem, kopwe unusa ngenikem met en ka mochen ngenikem non om we kapas mi murinno, mi unusoch, mi pin, mi manau, mi manaman, mi spirit, pun am aua finata pun am aipwe chok chon isois om kapas. Iwe ese tufich aipwe weweiti me sinei without your spirit. Iwe pun Ngun mi Fel, ua iotek fan item me fan item meinisin, ngang upwe chok nuowoni en. Nge en kopwe wisen fori meinisin, en kopwe wisen kapas, nge meinisin ngang upwe chok apwonueta non om umoumoch me tong. Tacheni attapa nenuken me ekiekin io ka mochen pwe kopwe sopweno ne miriti, fori me blessini ren om we kapas. Pwe netipom chok nupwen epwe fis epwe pwonueta ikkei am kei feioch fansoun meinisin. Iwe Semem, non nang ai iotek fan iten Jises. Amen. Amen. Ach ei topic, ach ei kapasen feioch, e tongeni ei maram, maramen met ei? Weweoch me sineochu. Met ena kopwe weweochuti me sineochuti? Usun Kot non manau. So, they're gonna be careful. Ekkei pastors, ekkei chon afanafan, ekkei chon uwei kapasen Kot, pwe Kot epwe reveal-ini wewen an kei kapas. Amen. So if a false preacher come to your home, or come to your family, or come to your church, remember, a blessing word a tou ngonuk, a prophetic word a tou ngonuk, God will reveal it to you. Nupwen kopwe fosu, ke kan nengeni, ke ese pung, Run for your life. Amen. Run for your life. Iei met mi wesen auchea. Pwe ika sipwe weweiti met Matthew mi apasa non puken Matthew sopun 24. Let me go there. Upwe ekis chok niwini pwe mwen upwe awewe chok omusano. Matthew 24, 4 to 5. Iwe iei met a apasa. Jises a ponueni, oupwe mamasa pwe esap wor emon epwe otumukemi. Pun chommong aramas repwe feito fan itei o apasa, ngang Kraist, iwe repwe otumwano chommong aramas. Non na wokisin 11, iwe era mwirin chommong soufos chomona repwe feito o otumwano chommong aramas. I'm sorry, soufos chomona. God's gonna reveal his word to us this month. Iwe esor non ei neni oupwe rongorong iei. Nennengeni met an fos mamasa non wewen an kapas non ekkei wokisin. Met wewen an Jises apasa oupwe mamasa? Met wewen? Sia kaeo non an kapas pwe era neno. Wake up. Pwe kopwe kuna met Kot epwe pwar ngonuk. Wake up. Nenneno pwe kopwe kuna. Iei wewen ei kapas mamasa. Kesap anneani Paipen nge mour. Kesap iotek nge mour. Wake up. Pwe kopwe kuna. Ena ngunungaw epwe ne afonu mesom. You understand? Pray and wake up. Neno, nengeni ika mi work om na iotek. Neno, neno pwe kopwe kuna nenien om na asor ika mi work. Pwe ika ka asor asor within 10, 20, 30 years, nothing come to you, run for your life. Wake up. Ka iotek, iotek in that way of prayer, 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 nge ese work. Wake up. Amen. Nengeni, I don't understand. Sise sinei met, sise sinei ami. My family, my people, where I came from. You know, met, sa kuna pwe sa usun need Kot, nge do the same way of understanding God. Ika emon a reveal-ini och mettoch mi minafo. Pwan menni ena. Ina met Semach kewe ra era pwe sipwe fori. Met a Semach? Met a Semach non ei angang? Met a nom souemwen ra akkom mwom? Met a repwe fori ngonuk? Ina pwata sa upgrade, kese move from glory to glory or level from level because of, no need, I mute my mouth. Sap tongeni chok sopweno ekkei fos pun oute mangaw fengen. Met wewen mamasa? Wake up. No, in the last days, chommong soufos chomona repwe feito repwe era ngang Kraist. Nge repwe pwan otupano me atokano chommong aramas. Mamasa, wake up. Neno. Mwirin a pwan era soufos chomona. Met wewen ei fos soufos chomona? What is soufos chomona? Repwe war repwe etto era pun i ewe Kraist, repwe pwan fori ar kewe angangen emichimich me otuputup, pwe repwe otupano me atokano manauen aramas. What is soufos chomona? You know, when I study the Word of God, ua pwan ausening ngeni chon afanafan, they never tell me what is soufos chomona. And me, my heart, ua kan pwan fiti, ua nuku soufos chomona, met Jises era ina repwe morotiw me nang ika repwe war me Middle East ika repwe war me America ika ekkei soufos chomona. But no! That's not soufos, esap ina wewen soufos chomona. Pwe wewen soufos chomona. John. Forgive me, please. If you pain, more gain you will receive. Amen. If I please you, I know ngang won manauom na. Nge the more you hurt, the more encouragement you receive. Soufos chomona, chon amwanano wewen kapasen Kot. Amen. Yes. Soufos chomona, chon atokano Met wewen kapasen Kot? Soufos chofona, chon pacheta, masouen ar ekiek me mefien netiper ngeni kapasen Kot. Met wewen soufos chofona? Chon forita kapasen Kot me nukun ewe kapasen Kot. Ina wewen soufos chofona. You see? Esap wor mekis, pun iei re mi fen nom rech. Ika ngang uta iei a afanafana nge use awewe chok kapasen Kot ngenikich, I'm one of them. That's why we be careful. Iei popun si tumunuoch ne uta. Pwe Jises mi fen apasa, repwe war, repwe war, repwe chok war. Sipwe mo iotek ir pwe resap war, repwe chok war. Ewer. Powerful moen, anointing moen, kopwe iotek ir pwe resap wor soufos chofona, repwe chok war. Pwe Jises era repwe chok war. Amen. Ika fair, iei ir mi nom non ach kei mwichefen. Nupwen ra wannano, ra tokkano, pacheta, masouen ekiekir ngeni kapasen Kot, that's them. Wake up! Wake up. Aunungatin, ua pwan underline-ni ena fos era repwe fet, repwe otupwano. Met wewen ei fos otupwano? Repwe orukano, repwe atokkano, repwe pwan ousano ekiekin aramas. Ina ei non ngawan, nge ita kan ochun me rer, iwe repwe amichimichi aramas. Pwe repwe move from the truth ngeni ar kewe doctrine non ekkei fansoun soponon. Repwe amichimich. Iwe upwe ngenikemi ewe amichimich an church ika ouse weweiti ei fos otupwano. Iei, tonong, kopwe ne sounkoa, tonong, kopwe ne souputak, tonong, kopwe ne wonporun. Ako. Otupwununo. Pwe sa kuna pwe ra uta, kinisou ngeni Kot. We know they cannot. No, really. Wake up. Wake up. You have to run for your life. Iei ewe michimich church ra play-ni. Sa kuna pun a suse kopek, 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 fittekita, fittekita, nge puroro chok. A piroro chok. A piroro chok. Iei popun pwe a tokkano met? Kapasen Kot. Iei met ei Kot a amonnata fan iten noun kewe re mi wesen atun non ei angang. This month is gonna reveal it to us. Ewe maramen weweoch me sineoch. Ina pwata kopwe connected ngeni kapasen Kot. Pwe ekkei soufos chofona re mi nom non omw na church. Ina pwe cast them out. Kopwe pray for them. Amen. Iwe iei sipwene, sa tongeni tonong non ach nesen, a? O sipwene tonong non ach nesen. Amen. Yes, ekis chok mwato pun, met popun Kot a pwarata pwe e prophetic, e kapasen feioch, met popun, pwe ikenai a chommong ekkei sokkun aramas ra choni mwichefen iei. A chon seni asan, chon etifan. Chalun. Wake up, please. Iwe, ach itenap ren ei annea sia anneani, anongonong won pwisin an ei kapas, ena chiaku era pwe epwe napeno ami sinei. Nge en era pwe oupwe mamarita non ami sineochu Kot. Iei ei chiaku non ei era oupwe mamarita. Mamarita non ami sineochu Kot. Pwe oupwe mamarita non ami sineochu Kot. Nge ena en era pwe epwe napeno ami sinei i. Ese kon ien pwan wanong ach ei kapasen feioch non ei maram. Iwe ach weweoch me ach sineochu Kot, iwe iei Kot epwe pwisin ngenikich. Iwe ach topic non ewin a tou ngenikich non ei maram a apasa sinei Kot. Apasa? Sinei Kot. Pwan eu. Sinei Kot. Neuomong. Sinei Kot. Kunnu ngeni chon nom nepekum, ureni, apasa, sinei Kot. Pwan kunnu ngeni, sinei Kot. Apasa sinei, sinei Kot. Sinei Kot. You have to know God in your life. Pwe kese sinei Kot non ei maram, iwe ese pwan wor rem weweoch. Ese pwan wor rem sineoch. Nengeni, ei chiaku ua anneani era mamarita. Iwe ika kese sinei Kot, mukomukotiw. You see? Mi, this makes sense ngenikemi. Mamarita non ami sineochu Kot. Iwe om kopwe sinei Kot non ei maram, it's gonna reveal you more and more and more. Iwe, ifa usun ach sipwe sinei Kot? Ifa usun ach sipwe sinei Kot? Iwe non ach ei annea, ua underline-ini, nennenong non ena wokisin 17. Let me get the right one. Upwe angei mi par pun ami ono won na mi par. Epwe anneani iwe ka pwan, ika kese tongeni underline-ini noum na Paipen pwe mi epini, iwe ka chok makketiw non noum chottar pwe pwe iei ach ei ka unusen ei maram ika unusen ei ier. Ei chok wokisin 17. Sa nepwon much ngenikich. Wokisin 17 era, o tungor ngeni an ach we Samon Jises Kraist. Eu, underline-ini, Jises Kraist. Ewe Kot i Samach. Underline-ini, Kot i Samach. Wewen nge Kot Sam. Mi ning, pwepwe ngenikemi, ia? Ewe Ngun mi Fen, underline-ini. Pwata? Pun i ewe epwe atipachesakemi o asinei ngenikemi usun ia? Ina pwata sipwe sinei Kot. Pwe epwe napeno ami sinei i. Amen? Iwe a ka underline-ini Jises Kraist, ewe Kot Sam, me Ngun mi Fen. Iwe, this is the problem today. Pwe pokiten sise weweiti sokkun Kot non nonnomun Kot, ina pwata kich mi chok in and out non ei manau. Ika kich mi chok si mi fori with nuokus ika with epinukunukun ngau, nukunukun mak ika pwe sise kon sinei ochu Kot non nonnomun. Sia awesi Paipen, sia sinei iotek, sia ierittam non angang, nge ach sinei Kot e mok. Ina pwata nupwen sia pwisin turunong non ach pwisin personal challenge, ika trials, ika sossot, ika non pwisin kich ese chiwen wor chienach soun nge sia pwisin turunong non ach, iwe si mi chok kuf. Pwe seni met? Sise sinei Kot. Sise sinei Kot. So, we're gonna understand him, sipwe sinei io i, sipwe sinei itan kewe, sipwe pwan sinei nonnomun, sipwe sinei nonnomun meinisin. Pwe nupwen sia sinei iwe iotun, sia weweochuti. Sia sinei ochu iei si fefen ngeni iteiten ran. Amen? Iwe ina met ena mi wesewesen amwarar ngenikich pwe sipwe kaeo usun Kot. Iwe, I'm so very blessed. Ngang mochen upwe angei ena fos akkom sinei, me pwe upwe soposopono. Sinei Kot. Met wewen ei fos sinei Kot? Met wewen na fos sinei Kot? Sinei Kot, kopwe sinei Kot, kopwe sinei Kot, kopwe sinei Kot. Met wewen na fos sinei Kot? What is sinei Kot? Sa usun sa fen pwan nenneta pwe tenge otan na, mi na fen kapas ngenikich. What is sinei Kot? Who can help us? Met wewen sinei Kot? O sinei. Met wewen ei fos sinei? Sinei. Sinei Kot. E? Ifa? Weweiti Kot. Wewen sinei Kot, eu relationship mi wesen pachefengen. What else? Pwan io? O, sipwe ne chok afanafana ach ei topic. Sinei Kot, makketa wewen om na sinei Kot. Met wewen sinei Kot, sinei Kot? Sinei, met wewen ei fos sinei? Know. Sinei. Knowing. E? You see? Met esire sipwe kaeo fos, pwe sipwe sinei fos, pwe sipwe tongeni fori fos. Amen? Arap ngeni Kot. Sinei Kot. Wewen, okay, put out Kot. No, ua no Kot ikan, nge met wewen sinei? Met wewen sinei? Weweiti. Ika ura met wewen weweiti? Sinei. Period. Ha? Ei tong mi pachefengen. Yes, yes. More, more. Sipwe weweiti ei fos, pwe si weweiti ei fos, si tongeni manaueni ei fos. Sise weweiti och fos, weires, weires, weires sipwe tongeni manaueni me fori non manauach. Met wewen sinei? Nefinen rem me repwe pach. E? Nonnom non Jises. Sinei. Wewen nefinen rem me repwe pach. Ei tong epwe pach. Nonnom non Jises. Wewen sinei. Wewen weweiti. Ngang mi ou. Ach pwan ina. Ha? Iwe, oua wewe. Yes, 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 yes. Nge sipwe just understand that word, ena fos sinei. Relationship. Relationship. O, a fos Merika. Relationship. Te kan fos Merika nge si chiakuni, e. Arap ngeni Kot, nonnom non Kot, ei tong epwe pach, nefinen rem me repwe pach. Ngang mi sinei pwe semei na me inei, ina popun me ngang mi sinei. Okay? Ina me fofforun ewe sinei. No more? No more comment? What is sinei? Ata sipwene nikitano pwe pwene ewe assignment ei. Kilei. Nuku. Nengeni, si mi kan akkafosa, nge usun nge sise fen pwan weweiti. Ha? Praise the Lord, praise the Lord. Don't talk to Daddy C. Okay. Ei fos sinei. Wewen ei fos sinei. Wewen. Och mettoch. Eu neni. Eu pisek. Ika emon aramas a fis pwe nonnomum, tufichum, me part of your life, ina wewen sinei. Mi weweiti. Och mettoch, ika eu kapas, ika eu neni, minne a fis pwe nonnomum, masouen om ekiek, me fofforum, ina sinei. You guys understand that? Amen. Upwe sefaniti, eu neni, eu fos, ika eu och mettoch, a fis Pwe masouen om ekiek, me masouen nonnomum, me om foffor, me om tongeni fori, a fis, iei wewen sinei. Upwe pwan sefaniti, och mettoch, eu neni ika och eu fos, a fis pwe masouen om ekiek, me ika masouen nonnomum, me om foffor, ina a fis pwe om sinei. Ina wewen sinei. I put an example. Upwe wanong non nios pwe oupwe weweiti. Sinei. Kich meinisin, ach fos, si fosun ia? Kich wesewesen chon Chuuk, si fosun Chuuk. Sise tongeni sipwe fosun ia? Eu fonu. Pwe sap pwan kich chon eu fonu. Sise tongeni pwan apasa fosun eu fonu, pwe sise pwan weweiti ewe eu fonu, ika sinei ewe fonu. Iwe kich iei sia etta won ei fonu Meringa. Iwe iei sia kan pwan mwarin apasa, "What's your name?" "Oh my gosh." Pwata sia kan pwan era, "Oh my gosh"? Pwe a part of us. Pokiten sia nom ikei, a nom, sia weweiti, a tonong rech ei kapasen Merika, a nom non ach ekiek, a pwan nom non nonnomuch, ina popun sia tongeni sipwene speak that language. Why? Pwe ewe kapasen Merika a fis pwe masouen ia? Your mind. A masouen om ekiek. Ina popun ka pwan act on kei sokkun foffor me nikinik me napanap, ka pwan pomweni, pomwen chon ekkei fonu. Pokiten met? Pwe ka nonnomuni. A part of you. A fis pwe fofforum, a fis pwe masouen om ekiek. Iwe nupwen kese sinei och mettoch, sa ne kopwe tongeni fori och mettoch. Amen. Sa ne kopwe tongeni, kopwe mochen nonnom non och mettoch minne kese sinei. Yes. Do you understand that? Yes. Only things that becomes your mind, become part of you. Ina chok met ena ke tongeni sinei. Ika esor kapasen Merika non om ekiek, sa ne kopwe tongeni afosa fosun Merika. Amen. Kopwe ka tongeni afosa fosun Merika ikenai? Because it's part of you now. Ka wonong kapasen Merika pwe a pwan nonnom non en. Amen. So you cannot do anything, you cannot say anything, you cannot become anything if you don't know anything. Yes. Ina pwata sise tongeni fori an Kot kapas, sise tongeni manaueni an Kot kapas, sise pwan tongeni upos non an Kot kapas, pokiten met? Sise sinei Kot non nonnomuch. Ouch. Make sense? Very true. Ei met sia apasa. Yes. Sinei Kot. Yes, and yes, and yes. Iwe iei wewen ach ei itenap. Pwe Kot epwe ne fis pwe met? Masouen ach anchang. Esap chuen noun an kich. Okay? Say amen. Amen. Esor noun ate riaffou. Esor noun iet tongomang. Pwe epwe ne chok Kot Semei non nang, masouen ai anchang. Amen. Pwata? Pwe ua sinei Kot non manauei, ina popun pwe Kot a peges non ekieki. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You have to sinei Kot. Sinei Kot. Sinei Kot. So ika ka sinei Kot, Kot a part of your life. Pwata? Hallelujah. En mi sinei i. Usun chok met brother era non an we fos. Pokiten ma semei, pokiten ma inei, ina popun ngang mi sinei ir. Iwe pwan ina chok usun epwe apply ngenikich. Amen. Ika pwe wesewesen semom Kot, en kopwe chok pwan sinei Kot. Pwata? Pwe Kot a part of your heart and your mind and everything in you. Ina wewen sinei Kot. Ua mo kopwe sinei Kot non ei maram. Pwe om sinei Kot non ei maram, ina an aiti fichi ngonuk met an purpose ngonuk non an foruk pwe kopwe emon noun non ei fonufan. Apasa sefani, sinei Kot. Sinei Kot. Sinei Kot. Hallelujah. Thank you, Lord. Iwe, iei, sipwe ne akkaeo ekkei met kana sia underline ngeni, mi mak io, Jises Kraist, mi pwan mak io, Kot Sam, mi pwan mak io, Ngun mi Fel. Nengeni, iei si mi anini fengen. Mi same, ach ei ekiek nge chok mwanino the way we say it. Pwe sipwe mix-ini kapasen Merika nong, ekiekin Merika non ach pwisin ereni non koukun ei level sia nom won. Ina pwata sia ekis tipefesen me ninifesen won ach sipwe sinei ochu usun ei Kot. So ach first topic sipwe sinei Kot, sipwe kaeo akkom usun ewe Kot Sam. Ewe Godhead, i ewe Kot Sam. Pwe tongeni tufich om kopwe sinei, kopwe weweiti usun ei Kot si fen ngeni iteiten ran. Amen. Iwe pokiten mi kan, si mi ukungau ach kei, sap ukungau fosun fonuach pwe kich ei si ukungau ei pinon. Rongorong, pwe kich kei tappin seni my size, maybe some watte seni me kukkun seni, ach ukungau sise weweiti fosun Chuuk, ina popun sia fitikoko wewen ekkei kapasen Kot. Ika kese weweiti, usun chok ngang use weweiti, sap pwan anini won. Pwe upwe chok follow-ni met ukukun met Kot mi senong pwe ai wewe me ai mirit non ei angang. Kesap pwan aninita ren ekkan ir mi weweiti met ir ra fosa. Iwe, met sipwe weweiti akkom Kot. Iwe Kot i chok emon Kot, ese pwan wor fitemon Kot. Only one. Yes. Iwe sia sotuni ngang won inisi, use sinei pwe ifa epwe aititi ei personality non ach fos pwisin kich chon Chuuk. Non usun nonnomun Kot. Ua apasa pwe met ei ua chok me apasa won ai, I don't know, you can correct me. And I welcome every correction repwe pung ngeniei, upwe fen weweiti. Usap pwan anicho non ai use weweiti. Nge non ititin ach fos, use sinei ika sipwe era unumon ika nonnomun ika kinikinin ika ach sipwe wanong ei three fold personality of God non i chok ewe Kot. Wewen nge mi unungat nonnomun ika, unungat kinikinin ika, how we say it. I chok emon, esap pwan i unumon, pwe i chok emon. Nge mi wor met non kinikin ika nonnomun, person of God, non ewe chok emon Kot. Ikkei mi reveal ngenikich non nouch scripture. Kot Sam, Jesus Christ, me ewe Kot Ngun mi Fel ika Ngun mi Fel. Iwe sipwe weweiti akkom usun nonnomun ei Kot. Pwe Kot, i mi wor ei Kot mi masifen ngeni, i Koten nang me fonufan. Mi pwan wor ekkei kot ir mi nom fetan, iei me aramas ir mi pwan fen ngeni ir. Ina wewen na fos Kot. Nge sipwe weweiti ei Kot, ewe real God, ika ewe real God, ewe i Koten nang me fonufan, ika sia sinefichi, ika wewefichiti, iwe ina ena Kot, iei sia kan anneani an kei kapas. Iwe, Kot, met Ioanes a aiti ngenikich. Sopun 4. You still there? Oh. Sopun 4, wokisin 24. A apasa, Kot Ngun, ren manamanen Ngunun we, aramas ra chok tongeni fen ngeni non met. God is a spirit. Iwe ua mochen upwe kapas ngenikich akkom mwen ach sipwe tonong. Tiu akkom, tiu chok ekkei ekiek sipwe wato, nge esap iei usun unusen nonnomun Kot. Nge tiu kaeo sipwe kaeo seni ei Kot sipwe kaeo usun. Iwe ua mochen upwe wato ei akkom ekiek ach sipwe weweiti. Pwe sisap confuse ren, sisap pwan kuttano pwan pekinon, pwan pekinon met kana sipwe mochen weweiti me sinei. Pwe met sipwe weweiti usun ei Kot, esor emon epwe tongeni awewei wesewesen nonnomun ei Kot si fen ngeni, ei Koten nang me fonufan. Esor emon. Ina popun pwe sipwe kaeo ekkei nonnomun Kot non ei chok emon Kot. Pwe i chok pwisin a pwan tongeni pwe aiti fichi ngenikich usun i Kot. Ina popun ngang mochen ureniei ika urenikich meinisin pwe tipachemech aramas. Ach tipachem me ach tufich sise tongeni sipwe awewei Kot. Sokkun tipachem minne epwe tongeni reveal-ini nonnomun ei Kot. Iwe met a chok auchea ngonuk me ngeniei pwe sipwe nuku pun mei wor Kot. Ina chok way ach sipwe tongeni weweiti Kot, by our faith. Ina ewin, kopwe nuku pwe mei wor Kot. Oruan, kopwe pwan nuku met meinisin a apasa pwe iei. Ina chok ukukun met sipwe tongeni weweiti. Ngang usap mo kon ien tonong won kewe kinikinin ren Jises me Ngunun we mi Fen. Nge ei si kapas usun ei Kot Sam akkom, pwe esor tipachem me tufichin aramas repwe tongeni describe-ini usun nonnomun ei Kot non tekian, non pinin, non nonnomun, non sokkopaten ei Kot. Esor emon aramas epwe tongeni awewei. Me nukun chok His word. Amen. Iwe ika pwe en mi nuku pwe mi wor Kot, nge ika ka pwan nuku minne i a apasa, ina atun kopwe sinei ochu usun ei Kot sia angang ngeni. Hallelujah. Iwe ewin met kopwe sinei, pwe God is spirit. Makketiw, ewin, God is spirit, Kot i emon ngun. Iei a mak non puken Ioanes sopun 4 wokisin 24. Kot i ngun. I ngun. Met Paipen a aiti ngenikich non puken Genesis sopun 1 wokisin 26. Genesis sopun 1 wokisin 26, met a apasa? We gotta study God now. Ifa usun ach sipwe makketiw a question before you get that verses. Ifa usun ai upwe sinei Kot? Ika ifa usun ach sipwe sinei Kot? Iwe om kopwe sinei Kot, a chok tufich ren om anneani an kapas, study-ni an kapas, me meditate on an kapas. Mwirin, ika ka sinei met Kot a apasa, nge ika ka nuku o etiwanong non manauom, iotun, the Spirit of God will reveal you everything. Iei chok kien om kopwe sinei Kot. Seni om anneani an kapas, om study-ni an kapas, om meditate on an kapas, nge ka nuku me etiwanong meinisin minne a apasa fan iten iei, ina atun kopwe kuna pwe Ngun mi Fen epwe ne pwar ngonuk io wesewesen ei Kot si fen ngeni. Iwe non Genesis sopun 1 wokisin 26 a apasa, Nengeni, a kapas usun ar repwe fori aramas repwe usun chok io, repwe usun chok Kot. Iwe, nupwen ka weweiti io Kot, iwe ka pwan tongeni sinei io en. Pwe ewe Kot epwe fori aramas, epwe ifa usun ena aramas. Kot epwe fori ewe aramas, epwe usun chok pwan i Kot. Iwe ika ka sinei io Kot, weweiti io Kot, iwe ka pwan weweiti ewe sokkun aramas Kot e fori. Iwe non ach ei annea, non Ioanes sopun 4 wokisin 24 a apasa, Kot i met? Spirit. Iwe iei ewe aramas Kot e fori. Ewe aramas Kot e fori is a spirit. Iwe iei ewe ekiek kopwe sinei ikenai, pwe esap en ena futuk. Ke kan pwan pachenong futuk me apwangapwang, ngun me a mochen nge futuk me apwangapwang. Pwan meniato ena futuk ke pwan pachenong non en. Ia ke kan pwan kaeo me ia kana sokkun fos pwe kopwe nounou. You know, this body, eu cell, eu chok por, faniten kich, kich kewe spirit. That spirit is the likeness of God, image of God. So that image of God is here in this body, stand here. Ina popun pwe Setan e mochen epwe destroy that. Pwe esap wor God kind. Esap wor God kind. Esap wor God likeness in this world. Pwe he's so jealous of God. An neti a chok kuna likeness of God in this world they're walking. Ina popun pwe i e mochen etiwa pwe destroy meinisin. Pwe epwe pwan make great his own. I ewe ra samonun chofona. But the way he operate, he operate in this body. Ei body, ei por ika ei pun. Either way, which one you like me to tell you today? Ei met me rem, ei pun. Ei ke decorate-ini, ei ke nuka, pun chok. Met kana meinisin ke pacheta won, pun chok. Iwe nupwen Setan a fori an angang, chapter 3, Kot a feitiw, a curse-ini devil, a pachachati, pupurati, pwe epwe pachachati ia? Won pun. Ina ikewe ie, i epwe teia non ranin manauan meinisin. Iwe a aiti ngenikich pwe Setan epwe nom won pun, ei inis e no for seni ia? Pwan pun. Pwe Setan me ei futuk repwe same page on channel. Ina popun pwe iei kapasen Kot e chok kapas ngenikich pwe sipwe tou seni fan nemenien futuk. Pwe Rom sopun 8 a apasa pwe ekkewe ra nonnom non emwenien futuk, nonnom non futuk, soponon mano chok. So we gotta understand whose God is. Kopwe sinei pwe Kot i emon Kot ngun. Iwe Kot, non nonnomun, ese tongeni epwe discover ngeni ach ekiek. Ngang ua mochen suk ngonuk non ei aewin kaeo, ei aewin nesen, God is spirit, pwe mi auchea ngonuk me auchea ngeniei. But we are spirit. Can you say that? I am spirit. I am spirit. I am spirit. Ngang ngun. So stop wasting our money, ninga, ese wor namotan. Wesino, wesino me ninga ei futuk. Pwe esap en futuk. Pwe ina popun ese pwan match ngonuk. Ika pwe en wesewesen souneng, en noun Kot, ese match ngonuk kopwe pwan use that word. Ngun a mochen nge futuk apwangapwang. You insulting God ren om kana fos meinisin. Ke chok a metek pwe riaffou Kot. Eu chok pun, eu chok por, eu chok imw, si chok imweimw. Ika fen eu chok amper. Karinite era eu chok amper ei tent. Nupwen ei tent a uruting, iwe, iwacho non nang a fen a uruta. A tou ewe oruan, ach sipwe weweiti Kot. Amen. Amen. Ua apasa pwe esap mo tori ena oruan, pwe niwin sefaniti pwe ua mefi ach sise fos ochuno won ewe I Kot ewe Sam, Jises i ewe Kot, pwan Ngunun we mi Fen, Holy Spirit. Iei nonnomun ei Kot. Ami oua chechemeni pwe ua erenikemi, a? Usun ei Kot. God is spirit. Emi pwan wor an body. And his body, you are used, Jesus. Jesus Christ, ewe Noun Kot. A pwan wor met Jises a apasa nupwen an epwe neno seni fonufan, nupwen ena tinato ewe emon. I epwe anisikemi. Ika ewe epwe no tinato, Holy Spirit. Esap unumon Kot. I emon chok Kot. Emon chok Kot. E Kot, i ewe Kot Sam, Kot, pwan i ewe Kot Nau, Kot, pwan i ewe Kot Ngun mi Fel. Iei met sipwe weweiti. Unumon, unungat kinikin, unungat nonnomun, I don't care how you chiakuni. Nge sipwe weweiti pwe iei usun an Kot pwari usun i ngenikich aramasen non ei fonufan. Pwe iei sipwe kaeo meinisin. Ua mochen upwe chok awewe fichi pwe iei si mi anneani mi wesen mak. Mi wor Kot Sam, mi wor Kot Nau, mi wor Kot Ngun mi Fel. Iwe non puken Matiu. Chapter maybe 3. Chapter 3. Matthew chapter 3, from 13 to 17. Matthew chapter 3, 13 to 17. Porausen an Jises a baptize. Iwe met ena a apasa non ekkana wokisin era nupwen Jises a feito pwe epwe baptize ren ewe soupaptais, i Ioanes an we cousin. Ekkana wokisin a aiti ngenikich pwe era nupwen Jises a tuta me non ewe konik, era nang a sukuno, nge Ngun mi Fel a feitiw non napanapen emon met? Nisom, a dove. Iwe a feitiw won Jises, nge era mwirin eu mongungu a fositiw won. A apasa, iei nei mi fokkun achengicheng. Iwe mi fat Kot Sam, Kot Nau, me Kot Ngun mi Fel. Mi pwa non ei poraus. Nge my question is, ai kapas eis ngenikemi meinisin. Ami nuku pwe Kot ese tongeni epwe nom non nang, a fos me non nang, nge iei mi fen pwan nonnom rech? Ami mi nuku? Iei sa messed up me ia. Sa ekis confused me ikei. Ina pwata sipwe sinei Kot non nonnomun. Kot ese tongeni epwe fositiw me non nang, nge at the same time, i mi fen pwan dwell ngenikich. Mi pwan nonnom rech. Ami nuku pwe Kot mi tongeni iei sokkun? Ika met ami nuku, Kot e chok nonnom ikei Hawaii, ese pwan nom remi chon mainland, me chon Guam, me chon Chuuk? Everywhere. Iwe ina pwata sipwe weweiti pwe there is God the Father, mi pwan wor God the Son, mi pwan wor God the Spirit, God the Holy Ghost. Amen? Amen. Iwe met popun ai mochen wato ikei, pwe sipwe sen reveal-ini ifa usun nonnomun ei Kot. Iwe ina pwata pwe chommong ren anini. Iei, ei napanapen Muslim a sen pochokun non unusen fonufan. Ra mochen pwe repwe kutta kich, kich kei souneng, iwe ra urenikich pwe, ouse tun ureni ia makia. Ia makia pwe Jises era, worship me. Ia makkei pwe Jises era ngang Kot. They so smart. Nge ika pwe ka nom ren, upwe ereni we, a ereni ia Jises era pwe esap i Kot. Ipwe reverse-ini are question ngenir. Jesus say, ngang me Semei eu chok. Ngang non Semei, o Semei non ngang. Amen. Ika oua kunaei, oua kuna io? Father. Semei. You see? We have to see God ikenai. Nge ach ei kaeo ikenai era, ifa usun ai upwe sinei Kot non manauei? Kopwe anneani an kapas. Kopwe kaeo an kapas. Tatini. Kopwe pwan ekieki usun neran me nepwin an ei kapas. Nge ika ka fori ekkei nge ka nuku o etiwa nom non manauom, iwe kopwe kuna usun an Ngun mi Fel epwe fori. Pwe kich, non ach nonnom iei non ei fonufan ach sipwe chok tongeni sinei Kot, si chok tongeni sinei Kot ren chok an kapas me Ngunun we mi Fel. Period. Ika pwe ewe ministry ese nongonongen kapasen Kot me mwen ren ewe Ngunun Kot, run for your life. Only the word of God can reveal the God. Only the Spirit of God can reveal himself. Amen. Ika en emon pastor, ika en emon finance, ika pwan en emon souneng chok, ika kapas eis ngonuk ikenai, a fite tameno mwisen wisom na? How long? Fite tameno emon wanporon? Fite tameno om ka emon soukoa, soupetak? Ifa nangatameno om ka emon finance? Ifa nangatameno om emon chok souneng ka choni ka kangang an Kot angang? Ifa tameno om emon souneng non ei manau? Ifa ukukun ierum non ei manau? 1 ier, 2 ier, 3 ier, 4 ier. Ika pwe 45 ier, fan fitu oua wesi oua anneani Paipen? A fan fitu ami awesi Paipen? I'm sorry. I'm sorry ika u hurt-inikemi. Iei usun ach sipwe kinenong. Sise mwo poputa ne kaeo usun ei Kot. Ina pwata chommong rese sinei ei Kot, pwe pokiten rese anneani an ei kapas. How many times? Ewin, God is Spirit. Oruan, God ese wor nemuchun. Everlasting God. Ese wor nemuchun. Ese wor ukukun, ese pwan wor an fansoun. Ese wor nepoputan, ese pwan wor nesoponon. Ususun we chok. Fansoun ese affat, pwan tori fansoun ese much. Ka tongeni, kopwe nengeni non ekkana puk, 1 Timoti, sopun 1 wokisin 17. Kon Fen 9:2 ngeni 4. Aisea 43:10 ngeni 12. Genesis sopun 21:33. Me Pwarata 1:4. Iwe upwe kouno chok me ikei pokiten time. Nge ua mochen upwe aniwini sefani met ei si rongorong ikenai. Ifa ukukun om sinei Kot? Ifa nonnon ena sinei faniten Kot? en ka nonnom non. Ifa ukukun om awesi ika anneani an kapas? Fitu puk ke kan awesi iteiten ran? Fitu wokisin ke kan anneani iteiten ran? Mei wor? Nengeni, chommong soufos repwe feito, repwe otupano me atokkano chommong aramas. Nge re chok tokkono me tupuno pwe pokiten met? Ese wor rer kapasen Kot. Ewe kapas ese fis pwe masouen ar ekiek me masouen nonnomur me masouen met ir repwe fori iteiten ran. Me iei chok ewe ukukun ngang upwe kouno won. En mi mochen pwe kopwe sinei Kot? Yes. Ika ke mochen pwe kopwe sinei Kot, poputani ne suki Paipen ikenai. Pwe om sinei ochu me weweochuti Kot e chok tufich ren om anneani an kapas. Met an kapas epwe apasa, met an kapas epwe uronuk non om ka chiechi ngeni, ina sipwene poputani kuna non om ekiek, non om fos, non om foffor, pwe kopwene poputani ne fori, play-ni masouen an kapas. Ina popun pwe nengeni nennenong non mwichefen. Pwata kewe chok manau? Pwata kewe chok osukosuk? Pwe ewe kapas mi absent non ekiekin me manauen souneng ikenai. Ika en emon mi ur kapasen Kot non om ekiek me non manauom, ina chok met epwe kon ien nap en kopwe fori fansoun meinisin. Pwata? Pwe ka sinei. Met ewe emon sinei? Och mettoch minne a fis pwe masouen ekiekum, nonnomum me fofforum, iei om sinei non manauom. Pwe ika pwe Kot ese mwo fis pwe masouen om ekiek, masouen nonnomum, me masouen om foffor, wewen pwe met, met sipwe tongeni weweiti seni aramas? Emon aramas esap sinei Kot non manauan. Pwe ika en mi mochen kopwe sinei Kot akkom mwen sipwe sopweno ach kei nesen non ekkei fansoun sipwe tonong non, iwe mi och nge ei fansoun kopwe mut ngeni Kot manauom. Amen. Non om kopwe finata ikenai, ika ka emon souneng nge ka keran weweiti pwe ach sinei chok Kot nge sipwe chok akkanneani me kaeo me ekieki usun an kapas nenan me nepwin, you can amasoua om na altar non neniom na pwe epwe fis pwe iei met kopwe finata fan iten Kot. Meinisin iei kich mi wesewesen chap non ach anneani, much ewe Paipen poputa sefan pwe sipwe mochen sinei. My conclusion is, met upwe asopwano ngeni ei ach nesen ikenai. Met upwe asopwano ngeni ach nesen. Especially ngang won inisi pun iei nipwakingaw. Ngang use sinei ami. Nge every time, iteitan, iteitan, tori ikenai, ua mwo sinei nge use tongeni fori. Iteitan, upwe moni och pisek me non sitowa. Seni finifis, saipo, sus, met kan, upwe moni, atapwan chok, upwe suki, upwe pwaki, pwe ewe pisek, ewe pisek ngang moni seni sitowa. Nge kich meinisin kich mi sinei pwe iteiten pisek sipwe moni mi kan wor met, ena ukukun puk mi kan nonnom non kan pisek. Met popun a kan wor, pwe emon noun e fori, e create-ini, e build-ini ewe item, ewe pisek. Ewe e forata ewe pisek. Ewe e fori ewe pisek. Masouen mwan meinisin an ekiek non an fori ewe pisek pwe epwe winiti eu saipo. Iwe makkei non noun kukkun chon taropwe. Nupwen a wesi unusen masouen ewe saipo, iwe mi fat pwe kich mi kuna pwe ena taropwe epwe wanong non ewe saipo. Pwe nupwen kich sia ngang, sia chok kich pwe sia pachei, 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 pachei saipo, sia saipo, sia ngang ika sia sinei ewe saipo. Ka met? Ese mang mo, a poputa ne kouno och. A kouno, ese chiwen no won nampa 1, a fen no won nampa 3. Mwirin chok sia apasa, ata. Ata. Sia ngang moneno. Chukuchukuta saipo mi chuen chok ochuto mi nafoto, kich, ngang won inisi ise fix-ini. Ami nuku seni met? Ika ngang ua angei ewe kukkun taropwe non ewe upwe anneani. Ika ataikan, ika mochikenan, ewe taropwe epwe pwar ngeni, met upwe fori ngeni, pwe epwe tongeni solve. Epwe tongeni tawe, epwe tongeni wes ewe saipo. Ese ne chommong saipo ka moneno. Pwe seni om kese kan anneani ena kukkun chon taropwe. My point is, ach ei kaeo era, ete sipwe fori aramas repwe usun chok kich. Nge ika en me ngang sia pwan ta. Ika ngang ua ta, ika en ka ta. Chommong ra chok pwan usun ewe saipo. Sia fen asanano ach angang. Ach utiuti netipwe me mama. Ekkoch ra cheri pwan ena epwe anisikich. Ifa usun apwangapwang, pwan cheno, sano, pwereno, etino, ren pwan emon mi apwangapwang, pwe i epwe pwan anisi. Apwangapwang, anisi apwangapwang, iwe met repwe ne fori me ruemon? We messed up in this life. Pwe sise anneani ei chok kukkunun puk, iei mi fen nonnom rech. Meinisin ekiekin ewe foruk me fori, iei e mak. Amen. Non ei Paipen. That's why we messed up. Ina popun si chuen osukosuk non ei manau. Pwe sise anneani, sise mochen sipwe sinei ewe i e create. En mi sinei pwe ena challenge ke tonong non mi pwan mak non ei Paipen. Mi mak kian, safean, meinisin mi mak. Nge io ke sap ngeni? Io ke sap ngeni, io ke kori fan iten om na osukosuk? Ina popun pwe chommong ier ra chok run around. Pwe rese chiwen sinei met repwe fori ngeni met a ta won. Met ekkei a ta won inisir rese chiwen sinei met repwe fori ngeni. Pwata? Pwe rese anneani ekiekin ewe foruk me fori. En mi mochen kopwe sinei Kot ikenai? A? Do you wanna know God? Suki noum Paipen. Can we sing that? Kot epwe afeiochuk, en nan chon ekkewe sening me nuku me connected ngeni an kapas. Met ka poputa ne activate-ini om nukunuk non kapasen Kot, you will see a lot of blessings and differences in life. Kot epwe afeiochuk. Kinisou chapur. Sipwe iotek. Semem non nang, iei am pwan aipwe kuna am pung me unusoch nupwen en kopwe kapas ngenikem. Ei fansoun meinisin om kapas ngenikem. Aua chok kuna mi okotun me nipwakin ran, me fitu pwunun nimengawen nonnomum me ekiekum me manauem, peseno om kapas. Kot Semem non nang, ese wor och met en mi sap sinei me kuna non nonnomum. Aua tipeeu ngeni non am chuen mochen fos ngonuk pwe pokiten chok om we tong en mi pwar ngenikem, ait ngenikem. Pwe ika kese tongeikem kesap fen fos ngenikem. Nge om tongeikem me echenikem a pwapwano non om kapas iteiten ran ngenikem. Kinisou ngonuk pwe ka pwan ngenikem safean me kien manauem kei pwe epwe winiti aramas pin nimoch me mwen mesom, me pwisin chok om we kapas. Pun iei met en ka apasa non puken Efisos sopun 5. Iei ewe nimenimoch mwichefen, ewe konik iei om kapas. Iei am aua uta ngonuk om we mwichefen, the body of Christ. Pwe aua tipeeu ngeni me receive-ini om we kapas pun iei chok minne am aipwe tongeni kuna nimochun me pinin manauem fansoun meinisin ren chok om we kapas. Aua sukano netipem me ekiekum ngonuk Kot Semem non nang. Pwe met ekkana ese pung ese fich ren sokkun nonnomun am ekiek me nennen mesem, rongen seningem kapasen awem, isoisen non nenukem, angangen poum, mokutukutun pechem non am feino ngeni ekkewe neni kese pwapwa ren. Pwe Kot Semem non nang, fan iten om umoumoch, kopwe nimeti senikem, tonu senikem sokkun nimengau, pungingau meinisin. Nge epini sefani manauem we minne e mi pin me reom. Enimochu sefani manauem we minne mi fen nimoch me reom. Pwe aipwe sokkonini me usuusunini chok met en ka pwapwa ren non ranin am manau. Kot Semem non nang, am kinisou esap fokkun much. Pun nennewer iteiten ach rong om kapas a apochokuna me amanaua manauem. Pun pwisin ewe kapas aua for seni manau seni feioch seni. Pwan iei pwisin chok om we kapas epwe uweikem ita o chufengenikem me am we King, am we Chon Amanau Jises Kraist. Non nang ina sopwanin ei fonufan, o aipwe feino tonong non ewe neni ka amonnata fan item meinisin. Feiochun me tufichin manamanen om we kapas mi tongeni ika mi mor nefinem. Ka sokkono sokkun nonnomun manau meinisin, in spiritual life and physical. Ka pwan kuna nonnomun relationship, ka pwan kuna nonnomun emon me emon am. Mi chommong met emon me emon mi tonong non ikenai. Ese wor kian, ese pwan wor feiochun me tufichin me nukun chok om we kapas. Pun iei usun met en ka apasa non met ei kon aua kon ngonuk, pwe en chok ewe Kot, ewe ka murinno, ka sipoch non sokkopaten aninnis. Ua iotek pwe om we kapas kopwe anisi meinisin. Chon sengiseng kana kopwe echipar. Chon apwangapwang kana kopwe apochokunar. Chon samau kana kopwe echikarar. Chon metek kana kopwe kinamweir. Chon rochopwakuno non ekkei fansoun kopwe asarama ngenir. Chon riaffou me osukosuken manau ren ei fansoun kopwe bless them. Ren sokkun osupwang me woungau me metek kana meinisin mi tonong non mononnom non kopwe afeiochu ngenir. Pwe ikenai repwe mefi usun manamanen me tufichin ei kapas. Pwe iei chok ewe kapas nang me fonufan me masouan meinisin ra for ren. Iwe ua iotek Kot kopwe afeiochu meinisin mi tune in, mi connected ngeni, mi pwan accept-ini, mi tipeeu ngeni, me finata om we kapas pwe iei chok isoisen non manauer. Sopweno ne afeiochu meinisin. Pwe minne met am nge epwe winiti om. Minne met am mi kuf ren epwe winiti om we win me pworacho. Pwe iei met en Kot ka mochen pwe epwe fori me fis non ranin manauem. Pwe sopweno ne afeiochu meinisin mi nonnom non ei neni pwan tori mi tune in ren feiochun om we kapas. Bless them all. Pun meta ese wor epwe wor, meta ir mi anikungau pwe kuoch non nonnomur, napanapan repwe mefi feiochun ei kapas mi mor nefinem non ei ran ikenai. Pwe fan iten Jises ai iotek ekkei meinisin. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Thank you. aramas me sipwe sopweno ach kapasen kinisou pwan mwareiti Kot ren ei kinikinin fansoun. Sipwe pwan tipengeni ach sipwe uwei ach kapong ngenikemi meinisin non iten ach we Samon Jises Kraist, nepwong annim ami meinisin. Iwe a wor eu ika ru wokisin ua mochen sipwe annea me mwen ach sipwe pwan annea me masouen ach uta ikenai. A mak non puken Konfen sopun 17, wokisin 6 me 7. Pwe ngang upwe anneani ami meinisin oupwe pwan katon. A apasa, Ai Kot, ua kokkoruk pun en kopwe ponueniei. Kopwe eu senikom ngeniei o rongorong ai kapas. Kopwe pwarano om tong ennet mi amwarar ren om manaman, ka amanaua chokkewe mi feito rem, pwe kopwe tumunu seni chon u ngenir. Kot epwe efeiochu anen a fos ngenikich nepwinei. Iwe, ach uta non ei kinikinin fansoun, iwe sipwene pwan sopweno me iotek fan iten ewe kinikinin non Northwest. Non Northwest a wor unungat kinikin non. Ewin kinikin nomon Pafeng, fonuen non Pafeng, Nomwin, Murinno, Fananu me Ruang. Nomon Weito, Unun, Mokur, Pisarach, Olo me Olari. Nomon Patting, Ponawat, Ponnap, Sou, Tamatam. Sipwe pwan sopweno me pwarata ach kinisou, ach mwareiti Kot ren unusochun an ei tong ngenikich. Iwe sia pwan tufichin pwan uta non ei nenian, sia pwan tongeni chiechi fengen, o kich kewe torato non ei neni, pwan ami mi fitikich won ai. Ach kapongen ei fansoun ngenikich meinisin, non iten ach we Samon Jises Kraist, nepwong annim ami meinisin. A wor ei kukkun wokisin, a mochen upwe anukunuk ngenikich ngonuk, pwan ngeniei non ekkei ranin soponon sia cheno non. A mak non puken Efisos sopun 5, wokisin 16. A apasa, oupwe anamota fansoun manauemi, pun ekkei ran ra ngau. Ach uta non ei kinikinin sipwe iotek fan iten fonuen non Faichuk meinisin. A wor unungat kinikin non, Nomisefo, Tonoisong, Pipio. Fonuen non Nomisefo, Ot, Utot, Fanapanges, Ramanum, a wor ru kinikin me non fonuen Ramanum. Ei, Winisi, oruan, Chorong. Fonuen non Tonoisong a wor 10 kinikin non. Foup, Foupo, Foson, Chukienu, Wichukuno, Woni, Munien, Nechocho, Faro, Winifei. Fonuen non Pipio, Pata, a wor nimu kinikin non, ika sopun non Pata. Ewin, sopota. Nukaf. Epi. Pwokocho. Etiamar. Pwene a pwan wor nimu kinikin non. Neireno, sopou, meneio, neton, chukunan. Oni, sipwe pwan iotek fan itan, sisap sinei iteiten sopun non. Sipwe iotek fan iten aramasen non kei neni meinisin. Fan iten noun Kot kewe chon angang, tori punuer me nour pwe repwe sopweno me fori minne met Kot i men fori non ir. Repwe tongeni emweni noun Kot kewe aramas, repwe pwan sinei nonnomun Kefas noun sia cheno. Epwe pwan sopweno me emweni kewe sokkun kinikinin aramas meinisin, seni mwan, fefin, at, nengin, tori semirit meinisin. Epwe pwan sopweno me emweni kewe sou emweni ngun meinisin, seni ewe Congress, tori kewe mayor meinisin, tori kewe kinikinin nouwis meinisin. Sipwe sopweno me iotek pwe Kot epwe sopweno me emweni, repwe tongeni pwan emweni kewe mu, nge repwe emwe fan emwenien ewe Samon mi napanap. Kinisou. Amen. Sipwe chok pwan sopwei ewe kapasen kinisou ngeni Samach Kot won nang, ena umoumoch me tong ngenikich, ei achasefan, fansoun meinisin. Kinisou, mwareiti Kot. A pwan wor ru wokisin non ach Paipen, a pwan wor mwen ach sipwe pwan tonong non ach tettenin iotek. A mak non puken Rom, sopun 5, wokisin 8 me 9. Sopun 8 a apasa, nge Kot a pwari ngenikich ukukun an echenikich, pwe nupwen sia chuen nonnom non tipis, Kraist a mano fan asengesich. Iwe ren chan sia kuna pung me ren Kot. Nge epwene fen ifan me watten an amanauakich seni ekkoch song. Kinisou, mwareiti Kot ren an kapas ngenikich. Ach uta non ei kinikinin fansoun sia uta fan iten ewe fonun amonias. A wor ru kinikin non, eu north me south. Fonuen non north, Wenap, Fono, Pispaneu. Fonuen non south, Tonoas, Eten, Fefen, Uman, Sis, Paren, me Totik. Sipwe sopweno me iotek fan iten ei me ekkei fonu non amonias, pwan fan iten aramasen ei me ekkei fonu non amonias. Meinisin met kana Setan angang, ika met sokkun angangen mesepwen Setan mi fori non ei me ekkei fonu, tori aramasen ei me ekkei fonu. Sipwe ngeni non manauan ewe Jises, meinisin, iwe repwe tano chok ren ei Jises. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten ach sipwe pwan sopweno me nesini ei fonu non amonias, pwe ir meinisin, iwe repwe uno ren chok feiochun ach ei Samon mi napanap. Kinisou. Sipwe pwan uwei ach kapasen kinisou, mwareiti Kot ren met mi chuen sopweno non nemenemen kich, ei chok popun sia pwan tufich ngeni ei fansoun. Ach kinisou, ach mwareiti Kot. A pwan wor ei wokisin sia angei seni non puken Konfen, sopun 18, wokisin 6. Konfen sopun 18, wokisin 6 a apasa, ua kori ewe Samon mi napanap non ai riaffou. Ua sio ngeni ai Kot pwe epwe anisiei. A rongorong mweniei non seni non imwan imwenfen, a auseningaei ai sio ngeni. Upwe pwan niwiniti, ua kori ewe Samon mi Napanap non ai riaffou, ua sio ngeni ai Kot pwe epwe anisiei, a rongorong mweniei seni non imwan imwenfen, a auseninga ai sio ngeni. Kot epwe efeiochu annean kapas. Iwe kich sia pwan uta fan iten ewe kinikin Mortlach, a pwan wor unungat kinikin non. Ewin Upper Mortlach, oruan Mid Mortlach, unungatin Lower Mortlach. Upper Mortlach, Neme, Nosop, Pis Nosop. Mid Mortlach, Namunuk, Ettan, Moch, me Kutu. Lower Mortlach, Satawan, Ta, Nukunoch, Oneok. Ekkei fonu sipwe pwan iotek fan itan. Minne met ewe mi ngau mi fori, sokkun an angang mi atano nonnomochun me feiochun ekkei fonu tori aramasen non, me met sipwe ani tingor, Kot epwe ata meinisin ren manamanen ewe Jises. Pwan tingor sipwe blessini won sokkun feioch minne met Kot a mochen fan iten ei me ekkei fonu pwe sipwe bless non ei fansoun. Kinisou. Sipwe ne chok iotek fan chok, kich meinisin, fan iten kewe kinikin iotek sia fen apasau, en me iotek won ekkewe kinikinin fonu me neni sia uta fan itan. Iwe sia iotek, pochokun me iotek kich meinisin. In the name of Jesus. In Jesus' name. Lord, in Jesus' name. Lord, in Jesus' name. Pwan chon fori chon Semei non Jises, ua iotek fan iten kopwe angasano ei. Ua iotek fan iten ekkewe chon sopweno ne fori angang, chon angangen, chon fori angangen witchcraft. Ekkei meinisin mai ua iotek fan iten Jises, kopwe fori meinisin, fiti meinisin, ateteisi ar plan, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, hallelujah. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, I burn, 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 burn in Jesus' name. Burn in Jesus' name. Burn in Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' mighty name. In Jesus' name. Meinisin angangen witchcraft. Meinisin angangen, meinisin In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Jesus' name. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Jesus' name. Jesus' In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Kopwe fori manauem meinisin. Kopwe fori manauem meinisin. Pun repwe sinei, ina kopwe fori makkei fansoun soponon. Lord, in Jesus. Repwe sinei, fori manauem. Pun iei met ka apasa, iei met ka apasa. In Jesus' name. Iei met ka apasa. Iei met ka apasa, Jesus. Lord, in Jesus. Lord, in Jesus. Lord, in Jesus. Jesus. Lord, in Jesus. In Jesus' name. Lord, in Jesus. Sopweno ne blessing kewe kinikinin fonu meinisin. Kewe kinikinin Northwest. Lord, in Jesus' name. We are all obedient. Nenetiw, Samon, Samon. Kopwe nenetiw non kewe kinikinin non Northwest. Lord, in Jesus. In Jesus' mighty name. Pun ir meinisin repwe kuna sangamen won Samon. Ir meinisin repwe weweiti usun minne met en ka mochen fan iter. Sopweno, efeiochu ir meinisin. Efeiochu meinisin. Seni non namanam, seni non kewe mwichefen. Meinisin non kewe changang. Meinisin kopwe sopweno me emweni. In Jesus' name, efeiochu. Seni kewe chon emwen meinisin tori ar famini meinisin. Kewe lewisin muun meinisin. Sopweno me blessini. Pun ir repwe sopweno me fori om we angang. Ir repwe sopweno me fori ar angang non emweniom en ewe Kot mi won nang. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you. Amen. Are you blessed? Yes. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Ei fansoun sia kan sukano ngeni prayer request ika sokkun tongen aninis non iotek. Iwe, mwen ach sipwe, non ach sipwe fori ei, iwe, ka tongeni wato ena prayer request, nge aipwe sopweno ne pwan kon ren chok kinisou, mwareiti Kot ren ei fansoun. Met mi sopweno ne fang ngenikich, met mi sopweno ne atufichi ngenikich, non ei ukukun ach time fengen, iwe sipwe chok aurano ei neni ren chok kinisou. Pwe chon kinisou, ika pwarata chon met mei wor rem. Ika pwe mei wor rem, iwe en chon kinisou. Ika pwe en mi nonnomoch, en mi wou, mi feioch, en chon kinisou. Iwe iei popun pwe si manaueni ei manau pwe kich si wou pokiten ewe kingen nang mi nonnom non emon me emon kich. Iwe kinisou sipwe kon chok kon, bring your daughter now. Ka tongeni put up your request. Fix my mic, please. Prayer request ka tongeni makketa. Helper. Amen, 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 amen. Sipwe anisi och. What's your name? Jeremy Ann. Jeremy Ann. Hi, Jeremy Ann. How are you? Do you want us to pray for you? Do you want us to pray? You want us to pray? You want us to call Jesus? Do you want us to sing Jesus? Esa wor anisiei? Okay. Ua mochen oupwe eitieta poumi pwe sipwe iotek fan iten nouch ei meinisin. Met ei mi fis ngeni ei semirit, nupwen a eu ier, iwe iei met a fis ngeni. Iwe, esor met doctor repwe tongeni for ngeni, pwe esor met repwe tongeni for ngeni. Met re ngeni ina nei, e fen make it worse. Iwe met ei si rongorong ikenai, sipwe anneani ewe taropwe pwe i chok a tongeni fix-ini met mi tamoch. Amen. That's the key. Esor emon aramas pwisin chok i ewe Kot. Iwe, we believe by the grace and mercy of God, non Noun we Anaemon Jises ach we Samon, ach iotek won ei semirit, iwe met ei mi fis ngeni unusen inisin, iwe epwe wes, epwe complete non iten Jises. Amen. Sipwe ne poputa ne iotek meinisin ami. Iwe pwan tingorun kopwe pwan pray on her now. Okay, let's pray. In the name of Jesus Christ. Non manamanen ewe it Jesus Christ. By the power of the name of Jesus, the name that is above all names. His name is Jesus. Semei non nang, ua kokkorito mi pin pun iei ewe it. I a aiti ngenikem pwe meinisin minne oupwe tingorita non itei, ngang upwe apwonueta. This name, en pwisin ka tekiata ei it, Jesus Christ. Pwe ei it epwe tekia seni it meinisin won nang, won fonufan me fainon. Pwisin pwan ei it en ka fori pwe meinisin pwosun repwe pur pwosun. Nge chon mongo meinisin repwe confess pwe He's the King of Kings and Lord of Lords. Your only begotten Son, Jesus. Non manamanen ewe it Jesus Christ. Whatsoever names, met e totiw non futukan, non an skin, non chan, non wan, non inisin. Every source. In the name of Jesus Christ. Every source of the devil in Jesus' mighty name. Ua cancel-ini meinisin om pung me nemenem. You spirit of infirmity, in Jesus' mighty name, I command you to come out of her now. Out! Get out now. Tou seni, tou seni, tou seni, tou seni. Leave her body. In the name of Jesus Christ, you spirit of skin disease. Ese wor om pung menemen pwe kopwe tam. It's too long for you to stay here. Right now, I cancel it now. I stop you. And I command you now to leave her body now. Leave her body now. Leave her skin now. Get out of her skin now. Now, now, now. In the name of Jesus Christ, get out of her now. Remove into the deep now and go. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. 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 Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, I pray that you cleanse her. Cleanse her now in Jesus' name. Holy Spirit, release all infirmity out of her body. In the name of Jesus. Be free in Jesus' name. Be free in Jesus' name. Be free in Jesus' mighty name. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Cleanse and wash by the blood of Jesus. Hallelujah. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Be free. Be free. Yes. Every source in Jesus' name. Every source be cut and be removed in Jesus' name. Yes. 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 Be removed in Jesus' name. Get out of her now. Leave her legs now. Out! Get out! In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I believe you are healed. I believe you are healed in Jesus' mighty name. Heal her now. No longer Free her now. Go to where you belong. In the lake of fire. In the abyss. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. I believe it in Jesus' name. Be completely free from it. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Yes, I believe it in Jesus' name. Hallelujah. I believe. Yes, I agree. Yes, I agree in Jesus' name. Yes. Yes. In the name of Jesus. Yes. Hallelujah. Glory. In Jesus' mighty name. Glory. In Jesus' mighty name. Watai, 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 watai meinisin. Glory. Meinisin non manamanen we Jesus, repwe free. Repwe heal. Repwe heal. Repwe heal. Repwe free. Now, in Jesus' mighty name I pray. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. In Jesus' name. I decree and declare you are free. Amen. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Amen. Glory, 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 glory. Come back with testimony. Okay? Hallelujah. You will tell the people that we serve the living God. He answers prayer because he's God of prayer. Amen. Hallelujah. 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 Finish? Okay. Come. Iwe meinisin met sipwe rong iei seni i me sokkun request mi tonong. Ese tonong, sise anneani, sise pwan rong, sise pwan sinei pwe a wor io neich mi tufich non ei angang. No. Ese wor neich mi tekia non ei famini. Pwe tonong ekkei pwe mi wor faith pwe ewe mi tekia iten Kot, Jises Kraist me Ngunun we mi Fel. I e tonong ekkei prayer request pwe fan itan. Iwe ina popun pwe kich meinisin sipwe pwarano pun i chok Kot non ach ei chufengen. Iwe sipwe tipefou non met sipwe rong seni it tori prayer request. Nge en kopwe nom non neniom na ka pwan pray fan iten ekkei prayer request. Iwe ngang upwe ngeni pwich Brother Wiu epwe iei an fansoun. Amen. Awit, Naires Namelo, tingor sipwe iotek fan iten our personal life and spiritual growth. Sia pwan chechemeni Guam pwe epwe wor typhoon epwe tori Guam. Sister Itoto, ika Itorin, tingor pochokun non angang. Sipenuk Rukan, ika Siwini Rukan, tingor sipwe chechemeni non iotek pwan ren an kewe tingor. Pwan fan iten Mary ika Nirei, non iotek ren metekin nepopun pechen on the left side. Kayla Sale, metekin pokoren pei ngeni fan mwari me mokurei. Pwan fan iten famini, an we lastan famini. Fan iten Ignacia Netlik, sipwe chechemeni pwin non Chuuk ren apwangapwangen seman. Trevor. What is her name? Do you know pwin non Chuuk? Yunie. Yunie. Okay. Remember that name. Yunie. Saints of God. Trevor. Pachapachei on right side, pain since last year. Past started pain. Past year. Jano Ruben. Tingor aninis non iotek for his personal health. Nisa, nom non hospital ren samau po pechen. Aulani, her and her family. Tim Frank, relationship with God, pwan an fansoun ne anneani Paipen. Tina, brother, doing bad stuff. Sisi, family epwe pochokun pwan kinamwe. Roslyn, sick grandson, Richoy Miko, 5 years old. Difficulty in speaking. Pwan fan iten family. Nosie, samau ren metekin non inis, cancer in legs. Last day, three kids, rash in whole body. Last day, her kids, she's got three kids, same situation like that little girl over there. Kinisou chok. Hallelujah. Come, brother. Yes, sipwe meinisin, sipwe join in. Can we all stand, please? Sipwe iotek. Please, we are in the midst of war now. We are fighting against other principalities. Because spirit of darkness. Iei sipwe maun ngenir non manamanen ewe Jesus Christ. Ewe ra kuf ren, ewe re niweiti. So when you say that name, that name is so powerful. So every circumstances and situation, every trials, every disease, every name must bow to the name Jesus. Hallelujah. So when we say that name, you declare your sickness, your pain, your problem, the needs, that the name that is above name will bless you, will touch you today. Today is your day of deliverance and blessings. The mercy of God is on you. So you believe that, you activate that today, and God will heal you in the name of Jesus. Let us pray in Jesus' mighty name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, the name that is so powerful. The King of Kings and Lord of Lords. The only King. Ewe i chok ese pwan wor emon me nukun i. Ewe i a nonnom seni chok fansoun ese mwo ikena o fansoun. Ewe i meinisin me manau repwe fatokusuti ren. Nge repwe chimeti ngeni, repwe fen ngeni, repwe asamolu i, repwe apasa pwe he is the King. Oh, glory. In Jesus' mighty name. Every name, every name must bow down. Your name is cancer. Your name is pain. Your name is infirmity. Your name is sickness. Your name is devil. I command you now in the name of Jesus Christ. Right now, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Ua atai, ua atai, ua ufonuki ei chok. Ua atai, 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 apung me meinisin. Ua remove funuk now. Ua rebuke funuk now. Now, now. Your name is high blood pressure. Your name is diabetic. Your name is dizziness. Your name is kidney problem. Your name is asthma. In the name of Jesus Christ, prepare. And I command you now, in the mighty name of Jesus Christ, every affliction, every infirmity, hear me now, deafness, numbness in the name of Jesus, blindness in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus, start moving now. Get out of the people of God now. Get out, get out, get out, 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 in the name of Jesus. Out, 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 in the name of Jesus Christ. No more. In the mighty name of Jesus. Torture ni kemi unusen sia pin. Fan iten ewe Kot mi pin. Ewe claim ewe chan Jises mi pin. Ewe a nino seni pwon an ewe irapenges, ewe a atai an iterei. Sokkopaten pung me nemenem meinisin. Meinisin. Cleanse. Cleanse and wash in Jesus' mighty name. Nimeti, nimeti, nimetau, nimetau, atou, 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 atou. Asueno, asueno meinisin. Now, remove, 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 remove. In the mighty name of Jesus. In the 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 name of Jesus. Eren an mi rongorong ai iotek iei, ua ureni kopwe pwan tapeta me put your hands on your heads. Put it, put it, put it on. Put it on. I claim the blood of Jesus Christ. Epwe niniti won mokurom iei. Tonong non tupwen mokurom, non mesom, non senom, non potum, non awom, non chiom, tonong non pekimen meinisin. Non pwan akis chu, cham, etiw, pwan etiw, tonong non popun pechem, etiw won pechem. Ewe chan Jises epwe puput, epwe niniti, feti, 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 feti. Tonong non om kewe organs meinisin. Non om kewe organs meinisin, non om lungs, non om heart, non om kewe liver meinisin, om kidney. In the name of Jesus Christ. Ewe chan Jises epwe puput non, etiw tori non popun pechem, etiw won pechem, fan pechem, epwe nimeti sor, sokkopaten sores, sokkopaten pung me nemenem meinisin mi tonong non en iei. Wash here, wash him now in the name of Jesus Christ. And I ask the Holy Spirit to touch you now. The Spirit of God, touch, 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 touch. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus Christ. Free in the name of Jesus. Free in the name of Jesus. Free in the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Pain, no more pain. Get out, pain, go. In Jesus' mighty name. I command you now, leave. In Jesus' mighty name. Go, go, go. Out of her. Stand up now. In Jesus' mighty name. Say, Jesus, I'm free. Say, Jesus, I'm free. You are free. You are free. You are free. You are free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. That shoulder is healed now. That shoulder is healed now. That hand is healed now. No more, you can move it. In the name of Jesus. That legs, that legs, no more. You can uchiki, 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 no more. In the mighty name of Jesus. That back, move your back. Say, "Jesus, I'm free. I command you, pain, get out of my back. Out! Get out of my back now." In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Get out of my body now. In Jesus' name. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit, touch. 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 Attapa me emon meinisin. Glory. Holy Spirit, I ask you to fall upon them now. Yes. Everybody, me emon aramas. Yes, Lord. I ask the Spirit of God to blow on you now. Attapeting, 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 attapeting. Touch. I agree. Touch. I agree in Jesus' name. Touch. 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 You can see that fire all over you now. Hallelujah. That fire of God is all over you now, people. The fire of God is all over. It's inside your room. It's inside your car. It's inside your living room. Look around. The Spirit of God is moving around. In the name of Jesus. Fire. I agree. Fire. Fire in Jesus' name. I put out the fire of God. Fire in Jesus' mighty name. Yes, I agree. I agree in the name of Jesus. Fire. Fire in Jesus' name. Fire. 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 In the name of Jesus. Jesus' mighty name. Non itom Jises. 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 In the name of Jesus. Semei mi napanap non nang. In Jesus' name. In Jesus' name. En ka kuna osukosuken ei broken relationship. Yes. Nefinen pupunu. Nefinen nounong. Ka pwan kuna osukosuken sekisekin non nenuken ena inenap fan iten noun nan. Yes. This month, ewe maramen, om kopwe pwariochu nakien ekkei angang, osukosuk me sossot epwe solve. I ask you, Holy Spirit, to open it to her. Reveal it to her now in the name of Jesus Christ. Yes. Pwe an cry epwe dry up, no more tears. Yes. Epwe turns to joy and happiness. Yes, in Jesus' name. By the power of your Spirit to work inside her heart. In Jesus' mighty name. Yes. Hallelujah. Heal her heart. Hallelujah. It's too long. It's too long. It's been so long. Hallelujah. You've been crying and crying and crying. Hallelujah. I want you to know that God loves you so much. Amen. So know God. Sinei Kot iei. Pwe kopwe sinei. Kopwe pwan kuna usun amwararen an Kot angang non en. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Non manamanen ewe it Jises. Non manamanen ewe it Jesus Christ. Yes. Epwe help you, epwe strengthen you, epwe empower you. Pwe kopwe sinei om na responsibility on noum na. Yes. In the name of Jesus. So receive that. Receive that in Jesus' mighty name. Sipwe pwan iotek fan iten Guam. Yes. The finger of God epwe relocate. Yes. Typhoon, storm, hurricane that hit Guam, the hands of God will remove that. Amen. I agree. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Pray for Guam people. Yes. In the name of Jesus. The hands of the living God, the Creator. The one said, "I will open what I want to open." Ewe era pwe epwe fori met a mochen fori. Ewe era pwe epwe angei met a mochen angei, nge ion non ei fonufan epwe ereni no. Hallelujah. Ua iotek fan iten Guam. I present you in your presence, oh Father God. Yes. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. A kon ien fan chommong. Yes. Guam a chok ta. osukosuk ren typhoon, ika epwe stay on the equator. Nge iei epwe era ika epwe kara up. No. Ewe ua tongeni ngang ua dedicate-ini Guam in your presence, oh Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Cancel it. In Jesus' mighty name I pray. Cancel that in Jesus' mighty name. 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 Non manamanen ewe Jesus. Your brother, your sister, your uncle, your nieces, your nephew, they're in Chuuk. Rese toau me ren Kot. All you gotta do, you connect and believe God. Ewe chon tumunu nemen ewe imwen fotek, eisini Paul and Silas, Sir, met ngang upwe fori pwe upwe receive the salvation of God? What Paul say? Believe. Pwe en, pwe chon non imwom, oupwe eani ewe manau. You are the door for God to go inside you through. So you connect right now, you speak that name now, and the blessing of God is upon her, is upon him. If she or he need healings, right now, put your hands up now. Put them up in the sky, towards heaven. Apasa itan now. Right now, in Jesus' mighty name, put sign inside her now. In Jesus' mighty name, be free, be free, be healed. In the name of Jesus Christ, I command that sickness out of her. I command that sickness out of him now. Get out of him now, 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 now. Go into the deep. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Be healed and be free. In Jesus' mighty name. You are free now. You are free. You are free. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name I pray. Hallelujah. Thank you. Glory. Kinisou chapur, sa tori nesoponon ach angangen online prayer. Ikenai a seneni 14 ran, 15 days. Ese kouno. Ua pwan angatani mefien ewe nengin naneng, anisiei pwe epwe iei chok mefiei seni ei ran ikenai tori an Jises epwe niwin sefan. I wish you can tell yourself that too. Pwe ke tumunungau, you will miss the day. Pwe Jises era pwe oupwe mamasa o nikitu, pwe kewe chok ir mi nikitu repwe kuna manau. Ena etekita esap an souneng meinisin. An chok ekkewe ir mi nonnono ngeni ena ran. So please, upwe sopweno ne encourage-unuk pwe kesap kouno ne iotek fan iten aramasach me aramasen fonuach Chuuk. Pwe kinisou ren ei ukukun sipwe close-ini ren iotek. Semem Kot, thank you ren meinisin met ka mut ngenikem, fang ngenikem, afeiochu ngenikem, me emweni ngenikem non ei neni. Ning me itoch me itetekia meinisin, ua sepata ngonuk. Pwe en chok a pung ngonuk pwe aipwe apasa kinisou ngonuk Semem Kot. Pwe en chok a pwan pung ngonuk pwe aipwe apasa hallelujah, praise the Heavenly Father. En chok ewe Kot a pung pwe kopwe angei meinisin ning me itoch me itetekia non ei neni. Kinisou ren murinnon om tong ngenikem pwe aua tufichin fori om angang mi pin o unusoch non ei nenian. Pwe kinisou ngonuk Kot Semem non nang. Sopweno ne afeiochu meinisin, meinisin ir mi nonnom non Honolulu, pwan tori chon Guam, chon Chuuk, tori fonu non ekkewe state ika mainland, non nenien kewe meinisin. Ua saseta ngonuk non iten Jises, non om umoumoch me kirekiroch ngenikem. Ua tingor ren saramanon soungunum pwe kopwe ennenetiw o atinatiw won meinisin am, pun aipwe angapuno nge saramom epwe ina nonnomum seni ei pwin tori feinfeino chok. Eti emon me emon meinisin non am tou seni ei neni, pwe ren chok en aipwe unusen feioch non unusen ei pwin. Semei Kot non nang, ia ach iotek fan iten Jises. Amen. Amen. Kinisou chapur. Ach announcement, sipwe pwan chusefan non Friday, pwan Saturday, same time, Hawaii time, 6 p.m. ngeni 9 p.m. Ua wo, kopwe chechemeni kapasen ei maram ngenikich, a apasa, sinei Kot. Om sinei Kot, ina om unusen feioch non ranin manauom. Nge Kot epwe afeiochukich meinisin. Amen. Amen. Thank you.